Samaritan Kennedy Momanyi Mokaya noyo mubwa bagakabe kanisa ya Kianyabinge City Church bono otore no mwichano no kondo kokonene ekero mwanya bantu kabisa bono batigire babikire Nyasaye nsemo bangire gokora ebimuna bakorite obutiko bwa igoro morogoba kubajite kanisa ya Kianyabinge muna murari kamere muramurike chiga murigererie bagacha bagatari specifically assess sport ye ebecha biere bakarusie chabieyo all security apparatus being in place lakini budget interfere na jirochi specifically budget bamanyete inki bategete na ndinga iba bari goto bakuru bagatobe murangu bagasoime birogo byonse bye kansa no byarenge kirende no kyarenge lakini bagatage chi speaker cyari ngoro chinene goto bwati chikwayibere kansa mege yani kansa neroro ebinte byonse byarenge in the same spot same position bono waru siti ebintu byonse pin without anything na ndi bagasoka yobuna barenge bakaenda nebintu ebyo pinde ga twajete ko bikorera calculations na we over 1 million actually nebintu bya planned because it was in the last 2 years na ndi byonse no byarenge biri the latest technology na bi twabigitega bono twichanete tukumitinga ndi tuwansira kuri kera baisani oli baje batokonyete tukagore ebintu ebi no kubagira mbiye mbaracha bayikanisa tubaro kibintu ebi bagorete tubakire mbiye mono na barabarende nga kitugo sasima lakini unfortunately bono byonse byanyara gori byanyarire kogenda bono twari wa appeal the security ero quality ndamanyite what to do ndonyara kubatenga mo ndemo korega bameshonge bintu twa biri kaviri ke ndonyara ko sasima ko ndwense bintu ebi takoreki bitarioro tiante bengirite yana Sebastian Mukando Murisia ekere ebintu ebi bikogenda bikuibwa intuntu bwati anything to say ina turu kuragiriku no it is only God and God himself ura korenkia gukora wikomanyene but then nje nango apiri abantu baito tusabe kongu ekyaranye bintu byekanisa buri byasaberetwe umunyina karwetu nguru umunyina karwentu are agaitige nchara ebintu bikakurwa komanya konyora nk'abantu mbaro barabo batagite konyora ibintu byabusa nani tigamte megoteba nani nabiranya nk'abantu muri kuware lakini ni however na abantu mbayo abe batagite ku prepare maybe there was somebody uringo badabi ibintu mbira so nje nango apiri naki tienya saba kone na none baje kuriri timoroba tigabamanye naki amangana iguru yabo ikiagera beyanona kuchikoba abantu nyoba kubira ibintu bya Nyasaye kurwasi nyumba ya Nyasaye ase igo Nyasaye tigabakonye nkimono those people who took those church properties pamanyenga Nyasaye nabaruche ntuntu bamanyiti ntuntu baruchi we are not there lakini bakori tigabahonchoke buri baira mimba ira lakini njena ngodanga let them confess their sins batiki bintu binge so that tugende amo asorogendo uruye rwa Nyasaye.